Plattdeutsch lernen. Wenn du dich auf Plattdeutsch in ein Gespräch einbringen willst und möchtest, dass die Leute dir zuhören, oder wenn du etwas dazwischenrufen willst oder wenn du auf dich aufmerksam machen möchtest und möchtest zu Wort kommen, also du möchtest, dass du gehört wirst, könntest du diese Sätze sagen auf Plattdeutsch. Wat ik noch seggen wull, was ich noch sagen möchte. Dat mag ja ween, blots. Das mag ja sein, aber. Ach wat. Ach was. Jo, aver dat is ja noch nich allens. Ja, aber das ist ja noch nicht alles. Un nu? Und nun? Kiek mal. Guck mal. Dor is gor nich an to denken. Da ist gar nicht dran zu denken. Höört mal tau, leve Lüüd. Hört mal zu, liebe Leute. Nix för ungaut. Nichts für ungut. Dat wunnert mi nich. Das wundert mich nicht. Also, dat kann ik mi gor nich vörstellen. Das kann ich mir gar nicht vorstellen. Kiek an, kiek an. Guck an, guck an. Man, dat wunnert mi. Aber das wundert mich. Wat ik mi ja jümmers fraag, was ich mich ja immer frage. Töövt wi dat mal af. Warten wir das mal ab. Un liekers, also und trotzdem. Dat is keen Witz. Das ist kein Witz. Nu kummst du. Jetzt kommst du. Also jetzt bist du dran. Denn is ja gaut. Dann ist ja gut. Ach, dat weet ik doch. Ach, das weiß ich doch. Dormit wi us hier jetzt aver nich verkehrt verstaht, damit wir uns hier jetzt aber nicht falsch verstehen. Dat is noch lang keen Grund. Das ist noch lange kein Grund. Man ik glööv dat nich. Aber ich glaube das nicht. Na, nu bün ik gespannt. Aber jetzt bin ich gespannt. Weetst du, wat ik glööv? Weißt du, was ich glaube? Jüst so is dat. Genau so ist es. Sabbel nich. Sabbel nicht. Erzähl doch nix.